you. My whole life falls in line. Di sini buat boru kami dan hela kami, tadi kalian sudah diberkati di gereja. Semogalah rumah tangga kalian rumah tangga yang damai dan sejahtera, dengar-dengar firman Tuhan, Amin. Ditambah-tambahkan rezeki, Amin. Cepat dapat lamong-lamong. Ya, anakku ya. Emma tutu. Boruku ya. So ma ho dihaposhon. Iya. Hot ma ho dihaposhon. Hela. Sotung ibuan helangku annon tu parjudian. Hela da. Tu parjudian i. Ianggo mandar hela on, na ingkon boanonmu tu paradatan i. Hela na burju. Tuso, boi, tuso. Jadi pasahat hami ma tu hamuna ulaon on, raja nami. Mauliate. Gabe jala horas ma, amangboru. Jadi di hita ala naung sahat do tu pogu ni alamanta anakta dohot parumaenta, baen hamu ma jo sipir tondi ni. Buat hamu boras i, sipir tondi ni anakta dohot parumaenta. Baen. Tu simanjujung i. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tong tondimuna i anaknami dohot parumaennami. Lujuluju ma antong angka pangomoan. Emma tutu. Baen hamu horas, horas tolu hali. Horas, horas. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Ala nunga sahat anakkonta dohot parumaenta tu tonga ni bagasta, tu alamanta, dohot hita saluhutna. Amang pandenami, naeng buhaonnami ma ulaonnami i ma di sadari on. Antong pandenami. Gabe, memang gabe. Alualuhon damang ma jo tu Amanta Debata Sitolusada i, Amanta Tuhan Jesus dohot Tondi Porbadia. Gabe, amang. Mauliate ma amang. Alualuhon damang ma muse tu amanta angka raja na liat, na lolo na adong di luat on, dohot na so ro dope, asa anggiat martinangi nasida ro tu pestanta sadari on. Alualuhon damang ma. Gabe, amang. Mauliate ma amang. Marmula do na denggan, marmula do sude angka na uli. Antong pande nami. Asa dimulai hami tortor nami, baen damang ma gondang mula-mula i, jala padomu ma tu gondang somba-somba i. Mauliate ma amang. Asa liat panggabean, liat parhorasan. Asa diliathon hami do anak nami dohot parumaen nami on. Baen damang ma gondang liat-liat i. Mauliate ma amang. Nunga tung las roha nami di hamuna boru nami, bere nami, ibebere nami. Boha, annon ma hamu manjalo angka gondangmuna. Amangboru. Ai, annon ma hami tulang jolo sae-sae ma jo. Ai tu hasahatan ma jo kan. O i do. Jadi di hita. Ala na adong dope annon angka tortorta. Amang pande nami. Asa sahat, sahat na uli, sahat na denggan ulaonta sadari on. Baen damang ma gondang hasahatan i jala padomu ma tu sitio-tio i. Horas, horas, horas. Jadi, ala naung dison do hulahula nami, naeng manomunomu ma hami pande nami. Baen damang ma na gombar tusi. Raja i, boti ma pangidoan nami tu hamu. Horas. Ala naung dison do hulahula nami dohot tulang nami saluhut. Amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Naeng tomutomuon nami ma hulahula nami dohot tulang nami saluhut. Baen damang ma gondang na hombar tusi. antong pande nami, baen hamu ma jo panomunomuon i, alai bereng hami angka sian luat ni angka hulahula on. Dengdeng i ma jo baen amang. Baen damang ma. Di hamu hulahula nami, di angka naung sahat tu togu ni alaman ni amangboru nami, dison ma hamu raja i hulahula nami marga Sidauruk. Hulahula nami raja i marga Sidauruk, dison ma hamu tulang na burju. Di tulang nami marga i Siregar, raja i marga Siregar, dison ma hamu tulang. Molo nunga sahat hamu tu togu ni alaman, dison ma hamu hulahula nami marga Sidauruk, hulahula. Sian on tulang. Bona tulang nami marga Siregar, tong ma di sambola hamu, di siamun nami hamu raja nami. Tulang mangihut nami, raja i marga Damanik, di sambola on ma hamu tulang. Hulahula na marhahamaranggi, raja nami Batuara, Sidebang, Gultom dohot Siallagan. Dison ma hamu raja nami, di saluhut hamu hulahula nami na marhahamaranggi. Mangido hami dohot mangelek di hamu angka namboru nami dohot angka paniaran. Talean ma jo tempat di angka hulahulanta. Tapageser ma tuson di hamu angka paniaran nami, angka na cantik-cantik, namboru nami. Masipasiatan hita, talean. Iya. Boi ma. Asa tapa, iya. Angka boru nami, na, dohot paniaran, talean ma saotik, olo. Talean ma jo tempat tu angka hulahulanta, tu angka ompunta. Tarlumobi di hamu angka paniaran, boru nami, angka namboru nami, boi ma pasiatan. Jadi sahali nai dokkon hami, unang sampe ginjang angka hulahulanta, tulangta. Mangido ma hami di hamu angka namboru nami, ibotongku. Lean, talean ma jo. Talean ma jo inganan tempat duduk tu hulahulanta. Boi ma disan hita disambung na kursi na di luar. Talean ma jo, hulahulanta Sidauruk, dison ma hamu. Sambung hamu ma dison, tulang. Hulahula Sidauruk, sambung hamu ma sahat tuson. Tulang Siregar, di sabola on ma, tulang. Dohot bona tulang Siregar, nion ma, tulang, tempat dudukmuna. Hulahula na marhahamaranggi, dison ma hamu, nantulang. Iya, hulahula na marhahamaranggi. Tulang nami raja i marga Siregar, dison ma hamu, tulang na burju, angka naung sahat. Nang songon i bona tulang nami raja i marga Siregar. Pajonokjonok ma hamu, tulang. Tulang rorobot nami raja i marga Manik, tulang na burju. Dison ma hamu, tulang, tulang rorobot raja i marga Manik. Hulahula na marhahamaranggi. Dison ma hamu saluhutna, raja nami. Tulang nami marga Siregar dohot bona tulang nami raja Siregar, dison ma hamu, tulang. Dison ma hita angka na marhahamaranggi. Ya, boi ma kontak badan, maraha tu bola, kontak badan, boi do sabola. Iya. Mauliate, mauliate ma tutu di Amanta na martua Debata. Ala di partingkian on, raja nami, raja bolon, di las ni roha nami, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon nangkiningan anak nami na gabe helamuna, borumu na gabe parumaen nami. Di siala ni i, raja nami, raja bolon, ro hami marlambok pusu pasahathon tudutudu sipanganon, i ma pagori ni sipanganonta di partingkian on. Las ma roha ni raja i maradophon hami, raja ni borumuna. Dohonon nami ma songon hata ni natuatua: Tintin na nitopa ma golanggolang baen langguna. Tung songon on pe, raja nami, na boi tarpasahat hami maradophon hamu angka hulahula nami, Amanta na martua Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Horas ma, raja nami. Horas, iya, ijalang ma, ijalang. Amanta Debata, ala di partingkian on, di hamu amangboru nami. Gabe, tulang. Di naung rap mangudurhon hita na manjalo pasupasu parsaripeon anak dohot boru ni huria i, boru nami dohot anakmuna na gabe hela nami. Laos di partingkian on, martangiang do hami tu Amanta Debata marhite parbue ni holong nami. Parhitean nami ma on tu Amanta Debata marhite dengke simudur udur, anggiat ma tu joloan ni ari on rap udur ma hamu tu dolok tu toruan mangalugahon angka ngolungolu siganup ari. Dengke tio ma on antong, tio ma antong panggabean, tio ma parhorasan tu hamuna tu joloan ni ari on. Dengke sahat ma on. Asa sahat ma na uli, sahat ma angka horas di hamuna saluhutna amangboru nami. Dohonon nami ma, tintin na tinopa, hodong lais ni ruma. Otik so sadia na boi pasahat hami tu hamuna tangiang nami, Amanta Debata do na pasaut ianggo pasupasuna. Emma tutu. Boi ma, tajalang ma. Jalang hamu ma, jalang hamu ma. Amangboru, ai bereng hami na toropan hamu, on ma panoropina ake. Gabe, tulang. Nion, iya, pasahat ma. Oh, dengke torop ma. Gabe, tulang. Pasahat hamu ma son. I do. Dengke ni tulang, nga boi sipanganon mardalan ate. Di hamu boru nami dohot dongan sahuta nami. Ia, di hamu hela nami dohot boru nami. Tapuji ma Tuhanta, ro hami dison, simatuamu, bapakmu. I ma na pasahathon dengke simudurudur dohot aek sitiotio, sai tu joloan ni ari on las ma dagingmuna, dipasupasu Tuhan ma hamu, di na mambina rumah tangga hamu, dipadao ma angka parmaraan, dipadao angka parsalisihan, sai ro ma di hamu angka dame dohot pasupasu sian Debata. Ba las ma rohamu, helangku dohot borungku. Songon na umpasa ma di sidohonon nami, pinantikhon ma hujur tu panirubean, manang tu dia pe malangka sai dapotan ma parsaulian. Songon i ma sian saotik sian hami, sian simatuamuna, sian bapamuna, mauliate. Ya, pir ma tondi ni hela nami dohot boru nami tu joloan ni ari on, digomgom Debata ma tondimuna. Pir ma tondina. Ida. Baen. Horas. Horas. Oh. Baen, jomput muse. Bapa, boi do, jomput. Pir ma tondim hela. Olo, pir ma tondim boru. Di na mangalugahon rumah tanggamuna. Iya. Pir ma tondim, iya. Ala. Horas, horas, iya. Oke. Horas, horas. Angka bapa parjolo, angka bapa, iya. Boha raja nami. Sian. Tongkin, amang, tongkin nai nama. I borungku. Dison ro do tulang dohot nantulang saluhutna angka tulang na di Batam on. Dison sada do hami tulangmu. Laho pasahathon dengke simudurudur, dengke sahat, dengke tio. Pintanami tu Amanta Debata. Sai mangudurhon anak ma on di ho, mangudurhon boru ma on marsogot tu angka ariari naeng ro. Asa sahat na uli, sahat na denggan na pinasahat ni tulang dengke. Asa dengke tio, hu dolok ho dapotan ampapagana lomak, hu toruan ho dapotan aek tio. Hata ni na matua na mandok, otik sibutongbutong, godang simpir ni tondi. Otik so sadia na pinasahat ni tulang, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Mauliate ma, tajalang ma bereta. Boi ma agak maju hamu tulang. Jadi, pir ma berem, di ho bere, digomgom tulang do ho, ate, songon i nang dohot di ho boru, dison ro do bapam, ndang holan si pitu ama bapam da, butarbutar, nga sahat be ho manjalo pasupasu, sian bagas joro ni Tuhan i, mauliate ma. Mamboan dengke, dengke simudurudur, dengke tio, dohot dengke sahat. Dohononnami ma parhitean ni tangiangnami ma on tu Debata, sai udur ma tutu parrumatanggaonmuna tu joloan on sahat tu na saur matua. Jala tio nasa pansarianmuna, tio pamerenganmuna tu joloan on. Jala sahat ma tutu pangidoanta tu adopan ni Debata, sahat ma parrumatanggaonmuna on songon padanmuna i ingkon sirang sinirang ni hamatean. Ate, jadi songon hata ni natuatua ma dohonon, tintin na tinopa golanggolang pangarahutna, otik so sadia na boi tarpatupa ni tulangmu. Debata ma na pasingkophon pasupasuna. Ima tutu. Iya. Tor baen ma boras pir tu bereta. wakili ma. Horas, horas, horas. Horas hamu. Horas, horas. Horas, horas, horas. Tajalang ma. Jadi, ala pangidoan ni tulang i Sinaga, pasahat hami ma tu tulang Sinaga, raja nami. Nga? Tiop hita. Jadi, mauliate ma tapasahat parjolo tu Amanta Pardenggan Basa, ala dilehon do tingki na lehet di hita, boi hita pajumpang. Marlas ni roha hami mandapothon hamu pahompu nami. Ala naung ojak do hamu di bagasan sadari on menjadi suami istri. Harapan ompung ya ke depan, mudah-mudahan keluarga kalian keluarga yang rukun, damai, ya, apapun yang kalian cita-citakan tercapai. Ini hanya wujud doa dari ompung ikan ini ya. Jadi itu yang bisa kami sampaikan dari ompung. Terima kasih. Jadi, boha amangboru? Mauliate ma di Debata Jahowa na mamasumasu ngolunta sahat tu partingkian on. Di hamu na dua, ibebere nami Samosir dohot ibeberengku si Donna. Las roha nami bere di naung ojak pardongansaripeonmuna di bagasan sadari on. Alani ro hami tulang ni bapam Donna, da, Siregar, ima hulahula ni Ompu Donna. Ima marga Siregar pasahathon dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat. Pintapinta nami antong tu Debata Jahowa marhite tangiang nami. Asa mudurudur ma hamu tu dolok tu toruan, mangalului angka jampalan na lomak tu parngoluanmuna. Asa tio angka parnidaanmuna, tongtong nangkok hamu tu dolok dapotan ampabaga na lomak, tuat hamu tu toruan dapotan mual na tio. Dengke sahat, asa sahat angka panjampalan na lomak i pasupasuon ni Debata tu hamu. Jadi molo tung songon on pe dengke na boi hupasahat hami tu hamu na dua, las ma rohamuna. Tintin ma na tinopa, golanggolang do baen pangarahutna. Otik so sadia dengke simudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat na boi hupasahat hami tu hamu. Asi roha ni Debata, digohi ma antong pasupasuna. Sahat solu tinogu ma tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Hupasahat hami dengke on tu jolomuna. Sahat ma antong hamu tu panggabean tu parhorasan. Jala tongtong diramoti Tuhan. Ison, sabulon, sabulon, sabulon. Nion ma, tulang Samosir. Nga be, raja nami. Di pamasumasuon ni anak dohot borunta di parumaenmuna dison, las rohanta sadari on. Digohi Tuhanta sintasintamuna, sintasintanta di na boi nasida manjalo pasupasu pardongansaripeon. Nunga godang dialami hamuna angka na masa, tantangan, las ni roha, di na pagodanggodanghon si boi sahat tu sadari on. Alai nuaeng las ma rohanta, nunga dipaborhat hamu ibana tu pardongansaripeon i, jala nunga dijalo nasida pasupasu sian Tuhanta marhitehite huriana na pinasahat ni naposo ni Tuhanta i nangkiningan di bagas joro ni Tuhanta i. Asa selamat ma ate, Amang Samosir. Unang sai marangan-angan amang antong. Pos ma roham. Nga sahat be angka na uli na denggan, amang, ate. I ma. Demikian juga bagi boi ya, dan boru Siringoringo, selamat ya, Amang ya, ya, Nang ya. Menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang sejahtera, hadapi segala tantangan dengan beserta dengan Tuhan. Amin. Selamat berbahagia untuk masa yang mendatang. Tuhan Yesus memberkati kalian berdua dalam rumah tangga, sehingga sekata tidak kurang suatu apapun. Oke? Iya, terima kasih. Mauliate ma di Tuhanta, amang parmusik nami, dison do hami naeng jongjong sian sude ruas ni hurianta dohot na mangkaholongi hasuhuton nami dison. Baen damang ma na marpardomuan tusi. Mauliate. Dison ma hita ro hita na mardongan sahuta Sukarayan. Ede. Dison ma hita saluhutna. Na mardongan sahuta Sukarayan. Ketua, soko. Baik hamu, baik hamu. Jadi di hamuna suhut nami, marsitangi-tangian hita. Ro do hami sian tonga-tonga ni punguanta, i ma sian Sukarayat 1 sahat tu Sukarayat 5. Jadi di hita pe tutu, punguan STM Satahi, asa mangarade ma hita di na laho pasahat holongta tu hasuhuton. Jolo sae-sae ma, Amang, ete. Di las roha nami, i ma naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon nangkin ianakhonta sian tonga-tonga ni huria i. Las roha nami, las rohamuna. Dohot do hami, Amang Inang, na marlas ni roha, i ma naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon ianakhonta di partingkian on. Tung pe songon on godangta, molo jumlah ni hita ni anak hampir do 500 KK. Alai tung songon on pe na ro di partingkian on, ba las ma rohamu, ai sude angka titipan do maraon. Ete. Jadi dohonon nami ma tu ho, bapak ni Boy, ba andor hadungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu ni togu ni horbo. Penggeng saur matua ma ho tu na mangiring-iring pahompu, sahat tong tu na marnini marnono. Emma tutu. Di anak hami Boy sama parumaen, ya. Inilah satu kampung mertuamu, Sukarayat. Molo bahasa Inggrisna, like people. Ete. Jadi artina na hudok disi on, di las ni roha nami inang parumaen, dohot do hami marlas ni roha. Holan on do dohononku tu hamu na dua. Nangkiningan didok amanta pandita tu hamuna. Ingat, na so jadi sirang, na so sinirang ni hamatean. I do pegang teguh. Berjuang, berjuang untuk masa depan. Adong do hata ni natua-tua na mandokkon, tubuan laklak tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak tubuan boru ma tong hamuna donganmu saur matua. Emma. Binuat hau toras, baen sopo di robean. Burju ma hamu antong marnatoras, asa dapot hamu pasu-pasu sian Tuhan. Emma. Ete. Sahat solu, sahat tu bontean. Naeng pasahaton nami ma sidua nami, singkap ni holong nami tu hamuna. Sai sahat ma hita on tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma. Amang pande nami, baen damang ma gondang na ribur-ribur i ma, i ma laguna Ro do Ahu sian Luat na Dao. Jadi dison hita ala naung jongjong do hita di sian tongatonga ni punguanta, punguan STM Satahi. Inna rohangku ba, ise ma hita na mangkatahon? Boha? Sada silompa udi, dua silompa gadong ma. Gabe jala horas. Jadi, mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta na martua Debata. Di siala asi dohot holong ni rohana di na pasauthon i ma di ulaonta di bagasan sadari on. Tarlumobi ma di dongan sahutanami, keluarga Samosir boru Butarbutar. Suang songon i suhut parboru. Dison jongjong hami sian tongatonga ni punguan sian suhut paranak, i ma punguan STM Satahi na adong di kawasan industri sekitarnya. Jadi, di siala ni i, amang, las rohanami boi tupa taula sude ulaon on sahat tu partingkian on. Suang songon i nang di pengantin untuk anak kami Boy dan parumaen kami, selamat berbahagialah ya. Ingatlah apa yang menjadi firman Tuhan dalam acara pemberkatan tadi di gereja. Itu disebut, jangan pernah berpisah kalau tidak karena kematian, ya. Mudah-mudahan ke depannya, apa pun yang menjadi harapan dan dalam menjalankan rumah tangga yang baru kalian, semoga diberkati Tuhan. Amin. Nang di hamu pe tutu, abang nami, ba, las roha, di siala naung boi tapasaut sude sangkap ni ianakkonta. Anggiat ma tutu dipasupasu Tuhan hamu, lam tumibu ma hamu dapotan di angka na marsangkap ni roha, i ma na mangabingabing pahompu. Songon i ma ra na boi pasahat hami, molo tung pe dison dipasahat hami songon holong nami. Songon i nang sian tongatonga ni punguanta STM Satahi, i ma songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga naung tapatupa, ba las ma rohamuna. Jadi dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian. Manang tu dia pe tutu hamu saluhutna hasuhuton, suang songon i nang pengantin mangalangka, ba sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Alani ma parmusik nami, naeng gabe ma, gabe. Pasahaton nami ma holong nami tu hasuhuton, baen hamu ma jo siribur-ribur i. Aha do baenonta? Statue inna, statue. Pandang pertama lihat nona langsung suka. Nona salting statue habis buang muka. Sama buka pun senyum tiap hari. Samosir. Boru, bere na adong di Batam on. Adong di tingki na manumpangi na, ro ma hita sude. Bayar, bayar dengan pinggan. Ikan kasih tanda dengan adat. Atau sumasuk, masuk pindah. Coba pembantu, ipar-ipar. Buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami bawa sebagai tanda cinta kasih. Masuk, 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 bilang Isos Kobia. Bayar, bayar dengan pinggan. Ikan kasih tanda dengan adat. Asa ison ma hita saluhutna, amang, inang. Boru, bere, ibebere. Pomparan ni ompunta Toga Samosir, boru, bere. Punguan Toga Samosir, boru, bere, ibebere se-Kota Batam. Parjolo ma dipasahat hami tu boru nami mandok hata. Ro hamu sahalak tu jolo. Boru, bere sarupa ma i. Nga be, hami nama, baen hamu tong tanganmu. Nga be, naung sah ma i, gabe jala horas. Jadi pasahat hami ma tu BPH Pusat, nga i dia? BPH Pusat. Atau baen hamu. Nga i dia, si na 70 i? Eh? Olo anggaran i? Olo. Hamu ma mangalean. Oh. Na ketua, ho mandok hata. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna, di hita Toga Samosir na adong di Kota Batam. Jadi, dison ro do hami punguan Toga Samosir se-Kota Batam. Ala marulaon di partingkian on, i ma dongan sapunguan nami di sektor Sikopa. Jadi, Mauliate ma di Tuhanta, anggiat ma lam tu dengganna annon ulaon on sahat tu na mangujungi. Kepada anak kami Boy, inilah kumpulan Samosir yang ada di Kota Batam. Jadi, selesai nanti upacara ini, acara ini, pertama, cari kerajaan Tuhan. Yang kedua, masuk ke kumpulan Samosir sama Siringoringo. Itulah kalau orang Batak. Jadi, kami ikut bersukaria pada acara pernikahanmu. Semoga Tuhan memberikan kesehatan, kelanggengan untuk menjalani kehidupan ke depan. Jadi, hanya itu yang bisa kami sampaikan. Semoga Tuhan memberkati keluargamu ke depan. Mauliate. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Di keadaan niba Pak Boy, holan ampenon do ba ulos samot i, anggo pangkatmu hebat do. I do. Au parsinta do puang i, gandigan do nuaeng, alai ndang dapot dope. Ate. Sai anggiat ma tu taon na ro. Parjolo ho puang, mauliate ma. Jadi songon i ma tu inang ate. Linsing inang sipata, ai nga dapot pansamot, asa burju-burju tu ulaon. Bagi anak kami, Boy sama parumaen, hatop ma hamu maranak marboru ate. Asi ma roha ni Tuhan, dibege ma angka tangiangta sudena. Jadi, tu hula-hula nami pe, las ma rohamu. On dope ra boru siangkangan ate, amang. Wah, anggo i. Amang pande nami. Oh, nostalgia. Oke. Baen ma lagu Pulau Samosir i ma inna. Gabe tulang. Sipata marsilelean, rap marende di rondang ni bulan. Mardalan tu dolok tu Torua. I do, i do, i do. Nga loja marhobas boru Samosir. Sia sikola, borhat laho tu Jakarta. Laos disi ma ho gabe hasea. Ndang gabe holan barita, artami marlipat ganda, tung sonang rohangku umbege i. Alai, hutelepon tu kantormi, naeng mangkatai dohot ho, ala didok pegawemi ho di Amerika. Sipata ma didok ajudanmi, ndang lagi rapat, lagi sibuk. Sipata ma ho lagi di luar kota. Gabe, hubarani ho ro tusi, ala didok satpammi lagi bangat hamu. Mulak balging ma au, mulak balging tralala. Ro pe au mandapothon ho, manambangi do hepengmi. Ro pe au mandapothon ho, ala dung sihol do. Ro pe au mandapothon ho, manambangi do hepengmi. Ro pe au mandapothon ho, masihol au marnostalgia. Ayo, ayo. Tamat ma sia sikola, borhat laho tu Jakarta, laos disi ma ho gabe hasea. Ndang gabe holan barita, artami marlipat ganda, tung sonang rohangku umbege i. Alai, hutelepon tu kantormi, naeng mangkatai dohot ho, ala didok satpammi ho di Amerika. Sipata ma didok ajudanmi, ndang lagi rapat, lagi sibuk. Sipata ma ho lagi di luar kota. Gabe, hubarani ho ro tusi, ala didok satpammi lagi bangat hamu. Mulak balging ma au, mulak balging tralala. Ro pe au mandapothon ho, ndang manambangi do hepengmi. Ro pe au mandapothon ho, ala dung sihol do. Ro pe au mandapothon ho, ndang manambangi do hepengmi. Ro pe au mandapothon ho, masihol au marnostalgia. Mauliate ma di amanta raja, inanta soripada, na mangkaholongi hami di panompakonmuna, di pangurupionmuna tu tongatonga ni ulaonnami, amang raja, inang soripada. Sai tambai Tuhan ma angka pasupasu di hamuna saluhutna, i ma na mangalean holongmuna tu hami hasuhuton. Songon i ma mandok mauliate hami tu hamuna saluhutna, gabe jala horas ma. Horas. Jadi, nga boi hundul hamu. Ke parumaen, ya. Ambillah setulus hatimu. Ambil parumaen. Boi, tapi sekali jomput, ya, sekali jomput. Mau banyak, mau sedang, mau sedikit, terserah parumaen. Bikinkan ke kantongnya nanti, ya. Tolu hali, ba nga habis be annon. Iya, tiga kali pun boleh parumaen. Ambil parumaen lah. Paen, ambillah. Satu kali. Satu kali bikin kantongnya. Nah. Satu kali lagi. Sekali lagi. Tepuk tangan dulu, na burju do parumaenhon. Ate, ndang pintor godang i buet. Mauliate ma. Boru nami, buet hamu on.